akibat-akibat yang akan terjadi eraq leq akhirat amun tebegawean hal-hal yang tidak benar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan dalam peristiwa Isra Mi'raj nike hal-hal yang aneh tapi nyata. Aneh tapi, saq aran aneh tapi nyata niki tentu penting. Ie mungkin nyata dengan laguq ie aneh. Berembe cerite, bareh sesi ketelu taun niki. Oleh poin ketelu. Oleh masalah muamalah. Jadi, saq pertame, jamaah, terkait tentang akidah. Peristiwa Isra dan Mi'raj, jamaah yang tiang muliakan, di dalam Al-Quran disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala satu surat khusus yang disebut dengan surat Al-Isra. Paling tidak niki kemuliaan yang luar biasa, jamaah, peristiwa Isra Mi'raj niki sampai tekoloq aran surat siq Deside Allah Ta'ala dalam Al-Quran. 114 surat dalam Al-Quran, perayaan-perayaan saq isiq tepade laksana nike ndeq naraq tekoloq aran surat kecuali surat Al-Isra. Coba bede buke ampure niki, para tuan guru, para asatiz, para tokoh, para sesepuh, langan surat Al-Fatihah sampai surat An-Nas. Wah, de bedengah kene surat Maulid. Araq. Araq surat Maulid? Nyenaraq. Surat Nuzul, surat Idul Fitri, surat Idul Adha. Nyenaraq. Amun surat Al-Isra, araq. Mesaqan. Nah, ini pertama, jemaah. Surat Al-Isra yang langsung Allah sebut, kemudian perjalanan nike di ayat yang pertama. Coba mari kita simak sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ibu, bapak, saudara-saudariku, Allah menggunakan di ayat ini pertama kalimat yang digunakan adalah kalimat tasbih. Kalimat tasbih niki untuk menunjukkan keajaiban. Amun teserminan sesuatu yang ajaib, ite bengaq isin, dalam Islam tesuruh terucap kalimat subhanallah. Maka kejadian Isra niki suatu yang ajaib, ye aneh tapi nyata. Yang mana dalam peristiwa Isra Mi'raj ini terjadi dalam ayat baru nike, lailan. Kejadian piran nike, jamaah? Kelemaq apa kegaleng Isra Mi'raj? Kemalam. Di malam hari kejadiannya. Yang itu disebut dalam ayat tadi, minal Masjidil Haram yang ada di Mekah ke Masjid Aqsa yang ada di Palestina. Di mana dalam peristiwa ini ajaib memang, jamaah. Sehingga di zaman Nabi saat itu, dari Mekah ke negeri Syam, Rasulullah biasa berdagang ke negeri Syam. Kalau beliau lumbar ke sana, butuh waktu bulanan, jamaah. Karena onta yang dipakai. Tapi ini terjadi dalam hanya satu malam. Niki Isra doang, jamaah. Ndeqman Mi'raj. Mi'rajnya nike urujun Nabi ila Sidratil Muntaha. Dinaikkannya baginda Nabi jok Sidratul Muntaha, bedait kance Deside Allah Ta'ala. Sidratul Muntaha, kata-kata muntaha niki, jamaah, penutup ujung paling atas ndeq araq malik, ye aran muntaha. Wah mentok, wah. Ye pun kene ye taoq bedait baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lembus pituq lapis langit nike, jamaah. Pituq lapisan langit niki, jamaah yang tiang muliakan, ye bedait doang Rasulullah kance para nabi. Yang konon cerite dari langit pertama ke langit kedua nike butuh waktu 1000 tahun. 1000 tahun. Amun pituq lapisan langit, pire ribu tahun? 7000 tahun. Artinya Nabi, jamaah, perjalanan 7000 tahun, perjalanan bulanan hanya ditempuh dalam satu malam. Apa yang Allah inginkan? Pelajaran pentingnya, terutama ojok pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk ojok pelungguh tiang saq jari umat, ye, seperti yang sebut sebut baru pelajarannya tentang akidah, keyakinan. Linuriyahu min ayatina. Niki taoq anunya. Linuriyahu min ayatina. Untuk Kami perlihatkan dari tanda-tanda kekuasaan Kami. Allah Ta'ala sebut, ya, perituq ya kekuasaan kemanik Allah Ta'ala. Bahwa Allah Ta'ala saq Maha Kuasa, napi pun lamun berangen, cukup hanya mengatakan kun fayakun. Silaq jamaah. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Leq ayat kedua terakhir leq surat Yasin, bahwa Deside Allah Ta'ala amun wah berkehendak dengan sesuatu, cukup mengatakan kun, terjadi, fayakun, maka terjadilah. Sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil hikmah pelajaran dalam peristiwa itu bahwa kuasa Allah Ta'ala, berarti manusia ndeq naraq, berarti tananggep isiq Rasulullah sallam. Sehingga jamaah, karena beliau diperlihatkan berbagai hal-hal aneh nyata, tapi sehingga berembe pun godaan, cobaan dalam dakwah yang beliau hadapi, beliau selalu sabar. Niki baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam karena diperlihatkan siq Deside Allah Ta'ala dan kekuasaan-kekuasaan Allah. Sai-sai taoq pikiran tentang kekuasaan Allah, insya Allah terbentuklah pada diri pribadi dengan saq taoq ngindang nike, satu, jiwa keyakinan jok Allah Ta'ala, insya Allah jauh gati langan stres. Temaaf lo jemaah. Mangkin tiang contohan di dalam kehidupan tiang pelungguh sami. Amun dengan yakin jok Allah Ta'ala Maha Kuasa. Ya kuasa Deside Allah Ta'ala ya berembe pun tan yang mele atur kehidupan side tiang niki. Tetu ndeq? Kekuasaan Allah kemudian membedakan araq dengan saq tebeng seneng, araq dengan tebeng jawab. Allah Ta'ala jawab, nyeleq idup niki ndeq naraq ciptaan yang tunggal. Segala sesuatu niki ia pasang-pasangan. Coba maraq baru. Susah, seneng, lawan. Kenjelo. Idup. Sehat. Kaya. Toaq. Toaq? Odaq kance. Hah? Toaq, oh? Ya odaq, ya baca. Mohon maaf, jemaah. Mame. Hitam. Atas. Araq ndeq bepasangan, ya? Araq ndeq saq ndeq bepasangan? Artinya napi, jamaah? Idup niki ndeqn abadi, idup niki andin dengan dia seneng, yang seneng bae selaeq-laeq. Atau andin dia susah, yang susah seterus, ndeq. Met coba tiang ketuan. Araq ndeq leq jamaah laki bini selapuq tiang pelungguh saq hadir mangkin niki saq kene diriq susah? Apakah ndeq baru sugul leq tian inaq side susah jangke mangkin? Jawab silaq. Ndeq. Wah, ndeq dait seneng? Berarti itulah sunatullah. Atau saq kene diriq seneng gati. Wah, ndeq susah apa ndeq? Ndeq naraq dengan ndeq dait deh. Anu niki jamaah. Wah teseneng, wah kadang leq atas, kadang leq. Laguq saq perlu tepahamin jamaah, idup niki Allah Ta'ala taun begantung, maraq tandile niki no atas taun begantung. Amun telepas sekeruq papaq jage taun begantung niki kembeq dile niki? Teriq tumpah, ancur lebur. Artinya napi jamaah? Side tiang begantung leq Allah Ta'ala. Kalau kemudian idup niki tedait seneng, tebersyukur, tedait susah, ya araq hikmah Allah Ta'ala yan beng side tiang mbe jage, bares jage, lemaq jage, lan jage, dan seterusnya. Niki saq nyate leq kehidupan side tiang jamaah. Amun tepikir-pikir, selapuq tepade kene araq dengan mele idup susah. Tetu ndeq? Araq dengan mele idup susah? Sai mele idup jeleng? Sai mele lenge? Sai mele Cendeq, sai mele Ompong, sai mele Dempang. Selapuq saq sebut keniki sai lalo pilih. Bahkan ada beketuan terakhir, sai mele mati. Ndeq naraq. Selapuq side tiang kepingin hidupnya yang baik, yang enak, yang bagus, saq solah, saq seneng. Tapi Allah kadang ciptakan itu untuk kita berpikir. Saq tebeng susah, adeqn ngindeng bahwa hidup ni ndeqn abadi, susah niki ndeqn selamet. Dait andeq kate ndeq susah, sai-sai ndeq susah, semangkin niki, jelo-jelo niki, bulan-bulan niki, taun-taun niki. Maka taun-taun nika susah, indeng nikmat Allah saq ndeq leman susah. Sehingga ini terjadi manusia saq bersyukur. Kebeng contoh jamaah niki. Misallah, araq sopoq jamaah mungkin saq araq leq masjid niki, sang araq baik sama araq niki. Ye ngeluh begawe. Langan baruq ke bedait, aran kance siden, ye enggaq ruan balen, langan ke baruq pengantenan jangke nani, anak wah lime, ye enggaq ruan balen ni tecet-cet, ndeqn wah. Unin dengan saq ngeluh. Padahal balen lumayan lah, misal bedoen kamar tindoq due, sangkok due, sangkok beleq sekeq, pawon sekeq. Laguq ini ngeluh. Sengaq kembe, anak lime mbe to nian tindoq, due mame telu nine. Angkaq pacuan tande boyaq kepeng side. Ye ruen kedait delai pertame kuparan ndeq sugih laloq bekemele, nike ruen dah. Cet-cet ndeqn bau besar. Unin semame, perasaq baik kamu, aku baik jero mati, kemasi yaq tingket deh bale ni laguq meni jaq ruen pemetaq sepi. Care kentang wah bis, sugul kenjelo, sugul kelemaq, tulak kemalem. Laguq ndeqn teman teredaq siq Allah Taala, aku jero mati, unin semame. Terus kemudian, ape jage salaq gawe Neneq Kaji saq meni laloq pendayun kiru? Unin. Niki unin dengan saq ngeluh jamaah, ndeqn araq. Ndeqn araq tan indeng ruen nikmat Allah saq lain. Mangkin kebeng te contoh. Leq dengan saq ngeluh niki. Ya Allah, unin sopoq dengan. Dijang gamaq rezeki, ya Allah, kemelet kepiaq bale dakaq-dakaq, njaq kocet-kocet. Ya Allah, pokok saq bedoe balen mesaq. Ndeq ke saq ngontrak, baik toto lai. Periak kangenan ri, periak kangenan anak, unin. Ini dengan saq meniki unin bedoe. Mbe agetan dengan saq meniki unin bedoe kance saq ngeluh baruq? Side dengah pacu-pacu pendeq jamaah. Ya tepeng side dengah pendeq. Baruq tiang sebutan contoh dengan saq bedoe nikmat laguq ngeluh. Bale naraq, anak bedoe. Laguq cuman pemetaq, bae pas-pasan, ndeqn man bau sin periri balen, beleq-beleqan malik, solahan malik. Ndeqn wah dengah dengan saq sekean bedoe, "Ya Allah, dijan ke gamaq rezeki gamaq Neneq Kaji. Adeq kengkah bae lontong kenyewe toto lain kepindah-pindah lontong." Amun dengah ongkat dengan saq maraq niki, mbe agetan dengan saq bedoe niki kance dengan saq ngeluh? Mbe agetan? Oh, ternyata masih naran agetan dengan saq ngeluh ni. Ndeq man malik dengah dengan saq lain bedoe, "Ya Allah. Syukur, ya Allah, kebeleq ndeq aku bale, kebeleq taoq takaq, tanaq kegaluh, bangket kepenoq, kepeng kelueq, ya Allah. Laguq ie hampa idap idup niki, ya Allah, ampure, ya Allah, tunas. Kelaiq karan merariq lebih kegamaq mane-mane anak sekeq doang, ya Allah." Mbe agetan saq dengan bedoe niki kance saq baruq ngeluh? Hah? Mbe agetan? Ye ngeluh saq baruq masih aget. Dakaq jaq melen cet balen ndeq naraq, ni balen maraq masjid. Tanahan sepengengat, kepeng sepemomboq. Laguq ie unin bedoe, "Ya Allah, lebih kegamaq mane-mane. Sekeq doang anak, ya Allah." Ndeq naraq sebut ya, ampuq pang nine, pang mame. Ite rarin penoqan mame anak. Rungu besi kamu kan, unin. Ya, ya araq dengan maraq niki ampure cuma. Berembe sugul dia? Ya mame. Awan dah mati. Ye kembe tande nike? Kecewa. Padahal Allah yang Maha Tahu, tebeng mame maraq tiang ampure jamaah. Mame doang empat. Pas sugul saq keempat niki, alhamdulillah, lengkap wah yaq pungguq kerombatan ke. Yo nih tiang. Laguq mun teketuan, melet denine secare nurani, sai gaman ndeq melet. Maaf loh jamaah, baruq tiang sebut deh, pasangan niki doang ampun tepeng idap. Nabi Adam doang dalem surge taoq. Segale-gale fasilitas ye maiq doang. Laguq karena ndeqman araq pasangan nine, mungkin Allah Taala pedasar ruen Adam, kan ndeq napang culuk-culuk laluq ruen Adam padahal dalam surge. Teciptaanlah dari tulang rusuknya Nabi Adam, yakni Siti Hawa. Baruq tao kemos kemudian. Beli ampure niki saq ndeq bedoe senine. Ya. Ndeq sempurne pokok idup, udah masih bejomblo jaq. Maaf ampure menike pun saq menjanda, saq menjomblo dari kalangan nine, single parent itu tidak baik. Mun araq dengan dateng tawarin dirin, proposal jauq, aruan dan terima. Jamaah hadirin yang tiang muliakan, yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jam pire ngebang Isa? Tiang beketuan. 12.30. Karing 2 menit, karing 2 menit. Oh, Pak Menu niki jaq pindah jok saq kedue. Pindah jok saq kedue, singkat-singkat. Saq kedue masalah ibadah. Boleh niki sebentar, ya penting, maaf. Atau main dakan-dakan seki waktu bahasan laguq tepeng. Harus sia sembahyang, wah, ketawa, mesti juga. Ya, kalau wes kediq, kena akidah niki, jamaah. Karena kalau ini mantap, insya Allah lahirlah rasa syukur jok Allah Taala. Amun tuah syukur jok Allah Taala, selapuq de pade apal ya ayat. La in syakartum, dendeq be artian wah ngertiin tuah. Amun de syukur tekembeq te. Romboq. Amun de nini teromboq-romboq. Berarti ndeq araq syukur. Molah-molah balik ke. Amun tesyukur teromboq, amun te nini teromboq-romboq, ndeq araq syukur, malah ndeq teteromboq, tekurangin te malah, berarti ite ingkar jok nikmat Allah. Ite mele teberomboq ape ndeq? Jamaah mame, mele teberomboq ape ndeq? No, ibu-ibu, selapuq pade beromboq dangu nih. Beromboq rezeki. Ibu-ibu mele teteromboq ape ndeq? Teduq side sama ame. Ibu-ibu saq nine mele teromboq ape ndeq? Ndeq kedengah, ape jage unin dah? Amun rezeki yang jelas mele teteromboq. Laguq amun tiang wah tulung bejawab meh, amun teromboq mame jaq ndeq, unin tu. Ya. Jadi jamaah yang tiang muliakan, bagaimana kita meningkatkan syukur kepada Allah dengan memahami kekuasaan Allah. Ndeq naraq barang sengke leq Allah Taala mun mele berkehendak leq side tiang. Cuman kadang ite tetes bares jelo, sabar jelo. Ya serminan side tiang siq Allah Taala, tao tesyukur ape ndeq. Sengaq ye sengke syukur niki jamaah. Mungkin ndeq salaq leq pengajian saq juluan sampun tejage dengan contoh, maaf beleq-beleq. Araq sopoq dengan, niki ndeq kanggo sebut aran, tiang sendiri melian. Jari araq sopoq semame. Ma, padi nika solah ongkat kene senine. Ye enggaq mauq rezeki mauq keni, terimaq be moh. Tejonjoq isiq demaq, demi kita, pembait isiq senine, pun puyen. Alah, side lo jepekan to, no, ni. Pun sautan semame, maaf, tu. Sautan semame, ya. Nah, side jepekan to. Enggaq bae tande lalo tao berbeng langan laeq, bedait ke side, ye enggaq-enggaq dodo, aran jonjoq deke aku. Ye syukur ape ndeq nine niki? Mudahan laguq leq bekel ndeq naraq nine maraq niki. Ya. Jamaah, amun yaq mikir nine niki ndeq semel sebener. Ndeq yaq semel. Berembe tadahan? Karena ye kurang tan ngindang. Coba nindang dengan saq ndeq bedoe semame. Silaq ibu-ibu. Side ibu-ibu ni khusus untuk side. Mun de girang ndeq syukur tebeng siq semamen, ndeq de syukurin pemberian semamen, sakit ate dah kance sekediq. Side ndeq duah ineng dengan saq ndeq bedoe semame. Coba jari single parent, nie lalo metean, uleq metean, nie ngembe, nie bedengah, nie besoq piring, nie mopoq, lelah ndeq? Tiang beketuan dengan nine. Jaman nine lelah ndeq mesaq dah? Lelah. Oh, jawaban asli. Ane kamu de tebeng pire-pire, ade wayah 10.000 de tebeng. Alhamdulillah araq dengan jonjong. Alhamdulillah araq semame gitu, kene akang, abang, ayang, dan seterusnya. Demen de tebeng bekecup semame, ya Allah, balik jengken mati, de lupa. Maaf loh jamaah niki, amun ndeq tao maraq niki, insya Allah mudah-mudahan syukuri apa yang ada, Allah akan berikan tambahan. Niki ampun tepade saling peringat, tepade saling ajah jamaah. Ndeq naraq kali sekali tiang ulang dengan ndeq mele seneng. Semame mbe pun selapuq niki mame niki melen bahagia ni senine. Laguq ye enggaq kadang tadah entan tao bedoe, maka terimalah dengan hati yang tulus dan ikhlas, Allah akan berikan tambahan. Jelas niki? Mbe jage baris lemaq lat Allah Ta'ala mun tuah syukur, Allah akan memberikan cara untuk memberikan kita tambahan. Nah, jamaah hadirin yang tiang muliakan, yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, masalah sembahyang. Sekediq doang leq sembahyang niki, ndeq tiang iur-iur saq lain-lainan. Sembahyang niki, jamaah nggih, entun taek Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam leq awal tebeng kewajiban niki pire jamaah lain? Kan berarti side wah tao, wah cerite ni, beda bercerite. Nah, pun teriq jangke lime, tediskon, boleh tediskon besar-besaran niki, berulang kali Rasulullah taek nunas jok Allah Ta'ala, bukan untuk pribadi beliau, tapi karena periak oleh side tiang saq jari umat. Nah, sehingga pun jari lime jamaah, sempat teketuan siq Nabi Musa, "Ya Muhammad, irji' ila rabbika fas'alit takhfifa li ummatik." Ya Muhammad, saran tiang tulak ojok Allah Ta'ala, endengan umat de keringanan malik. Wah lime niki jamaah. Apa jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Inni qad istahyaitu min Rabbi." Lilen wah jok Allah Ta'ala, wah 50 apun jari lime. "Walakinni arda wa aslam." Tapi saya ridho dan saya menerima. Ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam niki jamaah, mun tiang pikir-pikir, berembe ntan tebele bantel siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, pun sugul kalimat kene ndeq kesemel. Nah, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam jamaah sebut, sai-sai ndeq sembahyang, sama sekali ndeq sembahyang, maka orang itu kafir. Andai kata naraq oleh dengan Islam saq araq di atas bumi Allah Ta'ala niki, be-KTP Islam, laguq ndeq sembahyang sama sekali, ndeq ngakuin sembahyang niki wajib, berarti wajib tame nerake. Dan dia bukan orang Islam. Jelas niki? Dan akan kekal di dalamnya. Bahkan di dalam Al-Quran taun tejelasan jamaah, pada saat dengan penghuni surga, amun bahasa ite bontek-kontek, nyeken seneng-seneng leq surga, nidok bae jok dengan saq leq nerake. Araq dengan saq nyeken temper, araq dengan saq nyeken jel-jel leq dalam nerake. Araq dengan saq nyeken terikah, nyeken tepanggang, tebalik, tebelah dalam api. Beketuanlah penghuni surga. "Ma salakakum fi saqar?" Apa penyebab kalian masuk dalam neraka Saqar? "Qalu lam naku minal musallin." Serempaq pade bejawab, "Laeq waktu engko leq dunie ndeq naraq sembahyang." Nah, sehingga dari ayat niki jamaah, banin tiang simpulan, sai-sai ndeq sembahyang leq dunie, berarti ie bejulu booking tiket nerake Saqar langan masih leq dunie. Jelas niki? Jelas. Ie booking, ie bejulu tiket nerake, aran nerake Saqar. Niki bagi dengan saq ndeq sembahyang sama sekali. Nauzubillah min dzalik. Sehingga ibu-ibu, bapak-bapak, kalau pelungguh tiang tunah bije jari, tunah diriq, mut mele selamet eraq di akhirat, nomor sekeq perhatian sembahyang niki. Dendeq gati empahan. Berembe-rembe kesusah, berembe-rembe kesulit, berembe-rembe kerepot, insya Allah, Allah yaq tulung berembe pun keberat ujian kesusahan nike mun teperhatian perintah Allah. Tiang berharap mudah-mudahan masjid saq meniki kemegah, kesolah, kebeleq niki, setelah peristiwa Isra Mi'raj dibahaskan tentang hikmahnya, mudah-mudahan adin beromboq jamaah saq taek solat berjamaah. Amin. Laguq amun ndeq iniq araq perubahan, nani tebahas, lemaq ye tetep beruen, berarti ilmu saq tesampean ndeqn berkah. Tame kentok kanan, sugul kentok. Laguq mangkin tang beketuan. Jelas ndeq, jamaah? Pembicaraan atau pembahasan tiang niki, side simaq selapuq, jelas ndeq side dengah? Paham ndeq napi ndeq? Alhamdulillah. Jeruti araq telu, karing bukti saq perlu. Lemaq tebuktian mulai subuh. Amun masih pire kirang beresap, Pak Kades? Empat. Wah, luar biase mun bandingan laguq kance masjid-masjid saq, laguq mun bandingan kance Masjidil Haram jaq. Selonggar. Nah, kita di sini, mohon maaf, sudah sampun tebahasan tentang solat, silalah kita ramaikan solat. Ndeq tampur jamaah nggih. Tujuan dari solat itu ada dua. Pertama, weh, belon laguq bareh. Sekeq dong, sekeq. Tujuan solat itu kata Allah dalam Al-Quran, "Aqimis sholata, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Dirikanlah solat, solat itu mencegah orang dari perbuatan keji dan mungkar. Laguq mohon maaf jamaah yang muliakan, amun raraq dengan sembahyang tetep, maksiat juga tetep, berarti solatnya tidak bisa mencegah dia dari perbuatan keji dan mungkar. Sai salaq, solat yang salaq apa dengan saq solat? Tiang? Amun tiang istilah baru-baru niki STMJ. Solat terus, maksiat jalan. Mohon maaf niki jamaah. Sembahyang tetep, ribe tetep. Sembahyang tetep, bowos tetep. Sembahyang tetep, judi rajin. Sembahyang tetep. Napi malik? Hah? Ngakalan hobi. Nauzubillah. Berarti solatnya belum mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Coba kita koreksi kemudian sembahyang, jemaah. Fawailul lil musallin. Niki dengan saq sembahyang kan, ya? Surat Al-Maun. Neraka wail bagi orang-orang yang solat, atau celakalah orang-orang yang solat. Alladzina hum an salatihim sahun. Mereka yang solat, tapi solatnya masih lalai. Sembahyang subuh jam 7, sembahyang zohor jam 3, sembahyang asar jam 6, sembahyang magrib ya naru ngebang ise, sembahyang ise jam 3, jam 4. Maka fawailul lil musallin. Celaka orang-orang yang begini cara solatnya. Yang bagaimana? Yang menunda-nunda waktu solatnya. Amun dengan terlambat sembahyang fardu karena ketideman, ndeq sengaje, ndeq bedose. Laguq ni maaf, beleq-beleq jamaah ampure, agung sinampure. Ndeq naraq sin repot, ye momot besile det besilean, ngupi, ngobrol, ngeraos. Dait sai repot si halu-halu luntur. Ndeq naraq sin repot. Malah araq malik kamu saq behalu-halu saq araq penting jage si raos. Amun bebalik kandang HP, bekembe. No, ketawa deh ganti saya kira. Ya bergame. Dengan ngebang. Hayya 'alas shalah. Ndeq naraq indang. Ndeq ye dengah, laguq ndeq naraq jawab endah. Ye repot. Hayya 'alal falah. Setahun bae. Hayya 'alas shalah, maiq te pade lai sembahyang. Hayya 'alal falah, maiq te pade lai mun mele menang, mun mele bahagie, mun mele seneng, mun mele culuk, mun mele kah susah, te pade lai, laguq det pesilean, ndeq naraq ngalih-ngalih. Samame sambil serut kupi kance rokok, ei. Saq nine saling gudu. Raos dengan, dodol lain perikak biwih te raos dengan. Fawailul lil musallin. Ye wah saya celake ni. Sembahyang laguq yang ticaq letik, ya, rase. Jelas, jamaah? Jelas. Mun jelas, jaya wae kah. Wallahu a'lam bissawab. Apa pun ni, pokok enggak nengah ni kita. Dengan lingkung yang nganti. Ya. Maraq uning saq baruq, enggak nengah mampu ban serep ye kempes. Boyaq malik ban serep. Wallahu a'lam bissawab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ij'alna muqimis shalah. Allahumma ij'alna muqimis shalah. Allahumma ij'alna muqimis shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'alukal jannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, wa na'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma auzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta 'alaina wa 'ala walidayna wa an na'mala salihan tardah. Wa adkhilna birahmatika fi ibadika shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.